Mira, ó fiar ka lae Covid iha Timor ne'e? Ih, ha'u la fiar ida. Ha'u sei fiar katak Covid ne'e eziste duni. Tanbasá mak ó la fiar, Mira? Ha'u la fiar tanba Covid iha Timor ne'e oin seluk fali. Loroloron pozitivu barbarak. Hotu imi haree ema sira izolamentu ne'ebá ne'e. Sira bá izolamentu ne'ebá ne'e, toba de'it distánsia la dook malu. Sira halibur malu, fuma sigarru, dahur, dansa. Sá izolamentu modelu Timor mak oin seluk fali hanesan ne'e ne'e. Izolamentu ne'e halo ita konfuzaun fali. Loloos Covid iha Timor ne'e mak oinsá loos? Ih, kolega sira, imi haree ona informasaun husi OMS ka lae? Ne'ebé ko'alia katak Covid ne'e iha duni. Tanba ne'e ita-nia governu tenke servisu maka'as ho OMS atu nune'e bele kombate Covid-19 iha ita-nia nasaun. OMS mak saida ne'e? Mira, OMS ne'e signifika katak Organizasaun Mundiál Saúde. Ayo, ha'u sei la fiar liu. Mira, ó la fiar ka? Se bainhira kuandu ó la fiar nafatin, ita sei mate hanesan nasaun sira seluk. I keta hanoin moras ne'e buat halimar ida, ne'e inimigu invizivel, moras ne'ebé ke ita labele haree ho matan. I bele mós hamate ita ho lalais, se bainhira ita la proteje ita-nia an. Sin, loos duni Sampaio. Agora daudaun ita iha Timor ne'e, mak Covid la halo ita povu mate hanesan iha rai-liur. Agradese, tanba ita ne'e la iha ema mate barak. Ne'ebé ita tenke agradese ba ita-nia governu. Kolega sira, imi haree ona ka notísia kona-ba ita-nia prezidente deklara katak ita iha estadu emerjénsia, serka sanitária no konfinamentu obrigatóriu? Sin, ami haree ona. Masker, masker, masker. Masker. Hola masker, masker, masker. Ya, hola masker. Masker, masker. Masker, masker. Masker metang, masker metang. Masker, masker. Ne'e mak agora ami stress hela ne'e. Stress tanba saida tan, Mira? Stress tanba buat hotu paradu. Ami labele hala'o atividade ruma. Mira, lalika hanoin barak. Ó haree ona to, ita-nia xefe Estadu deklara ona katak ita agora tama ona iha estadu emerjénsia, serka sanitária, até konfinamentu obrigatóriu. Ne'e signifika katak Covid-19 ne'e iha duni ita-nia rain. Tanba ne'e mak atividade barak paradu. Ita pasiénsia de'it ona, kumpre nafatin regras de'it. Ih, husik tesik ne'ebá, ha'u baruk rona kona-ba Covid ne'e. Ne'e, uza tiha masker ne'ebá, ó ko'alia barak liu. Obrigada. Mira, labele konsidera katak Covid ne'e la iha. Maibé ita nu'udar sidadaun ne'ebé di'ak, tenke kumpre nafatin regras OMS no Ministériu Saúde. Loos duni kolega sira. Imi ko'alia-ko'alia mais imi prepara ona ai-han ruma ka lae? Tanba ita agora tama ona iha estadu emerjénsia, serka sanitária no konfinamentu obrigatóriu. Ne'e buat hotu sei taka. Ne'e sá, ami prepara ona hahán. Maibé viziñu balu mak ita la hatene sira iha han ka lae. Ih, ha'u la hatene loos. Agora ha'u mós osan la iha tan atu prepara ai-han ruma. Mira, labele ulun toos mak di'ak sá. Maibé ó tenke prepara netik ai-han ruma. Tanba estadu emerjénsia, serka sanitária, liuliu konfinamentu obrigatóriu ne'e, halo buat hotu-hotu paradu, atividade hotu la la'o. Ne'e loos, kolega sira. Ita bele ko'alia mais, iha ne'e ha'u hakarak fó hanoin ba imi. Katak, keta haluha uza máskara, fase liman ho sabaun, no mós tenke mantein distánsia sosiál, oke? Di'ak belun, obrigada barak ba informasaun. Lia, ó haree Mira ne'e ulun toos loos. Nia la fiar Covid ne'e agora iha. No nia mós agora influénsia Melsiana atu la fiar katak Covid ne'e la iha. Ne'e sá, sira ne'e la fiar liu. Kazu Covid-19 kada loron aumenta ba beibeik. No sira la fiar nafatin ne'e. Masker, masker, masker. Masker. Hola masker, masker, masker. Ya, hola masker. Masker, masker. Masker, masker. Metang, metang, masker, masker, metang, masker, metang. Ida kuarter. Masker, masker. Amá, amá, haree lai amá. Ai-han iha ka, ha'u hamlaha loos ne'e amá. La hatene loos, atu fó han hemu ha'u-nia oan sira ho saida. Ha'u-nia la'en bele bá servisu iha uma de'it. Atividade hotu paradu. I pai, ita loron hira ona hanesan ne'e ne'e, mãe. Ha'u parese sei bele aguenta tan loron ida ou loron rua tan. Maibé koitadu, oinsá ho alin sira ne'ebé mak sei ki'ikoan, sira sei presiza ai-han, nutrisaun. I oinsá ho avó katuas, avó ferik sira ne'ebé mak idade ba beibeik ne'e oinsá loos. Sin, oan, pasiénsia de'it ona. Apá amá agora osan la iha. Ita atu han mós araska, hahán la iha. Apá bele bá servisu. Amá mós labele bá fa'an modo. I amá labele triste hanesan ne'e, se wainhira amá triste hanesan ne'e, entaun ha'u mós triste mós. I amá, parese ne'ebá ne'e jornalista karik. Ne'ebé? Ne'ebá ne'e, ne'e jornalista husi GMN karik. Lisensa. Sin. Loron di'ak mana sira. Loron di'ak. Di'ak, ami husi jornalista GMN atu mai husu informasaun kona-ba iha situasaun estadu emerjénsia ida-ne'e. Karik bele mana sira? Bele. Bele. Di'ak, entaun ita hahú entrevista de'it mana sira. Iha situasaun estadu emerjénsia ida-ne'e, atividade hotu-hotu paradu. Nu'udar povu, saida mak ita hakarak, ita-boot sira hakarak espresa ba governu iha situasaun estadu emerjénsia ida-ne'e? Ami husu ba governu, favór tau matan ba ami povu. Imi taka dalan, halo ami povu mak terus tan hamlaha. Ami labele halo servisu hodi kompleta ami-nia nesesidade. Bele taka dalan bá, maibé pelumenus tenke prepara kondisaun di'ak mai ami, liuliu ai-han sira. Dala ida tan ami husu ba governu, tau matan ba ami povu. Se lae ami bele mate tan hamlaha, la'ós mate tan COVID-19. Sin, loos duni. Imi taka dalan, agora ami povu mak terus. Labele hala'o atividade. Favór, loke dalan, loke dalan ami povu atu buka moris. Obrigadu ba informasaun, mana sira. Kolega sira, ita hotu tenke pasiénsia nafatin. Maski governu taka dalan hanesan ne'e mós ba ita hotu nia di'ak. Ne'e para atu salva ita husi transmisaun moras aat COVID-19 ida-ne'e sá. Agora COVID ne'e halo ita konfuzaun loos sá. Ita tenke kumpre regras sira ne'ebé mak iha. Baku malu ba la loos. Ita labele dansa ba la loos. La di'ak ba ita-nia família. Halo ita konfuzaun loos. Labele, buat hotu-hotu. Lisensa. Labele konfuzaun. Loron di'ak maluk sira. Ha'u haree rona ita-boot sira iha konfuzaun nia laran kona-ba situasaun ne'ebé ita hotu enfrenta. Maluk sira, tan ne'e, ha'u hakarak hatutan informasaun ne'ebé kle'an liután ba ita-boot sira kona-ba vírus ne'e. Maluk sira rona lai. Vírus COVID-19 hanesan vírus hada'et husi ema ba ema. No daudaun ne'e, sai pandemia mundiál no hamate ona ema barak iha nasaun hotu-hotu. Maluk sira, la'ós de'it ida-ne'e, vírus ne'e mós afeta ba ita-nia ekonomia no mós dezenvolvimentu hotu paradu. Tan ne'e, ha'u husu favór ba maluk sira atu hakmatek iha uma, se karik la iha nesesidade importante ruma karik, favór ida hakmatek de'it iha uma. Kumpre medidas prevensaun ne'ebé fó sai husi OMS katak, fase liman beibeik ho sabaun, uza máskara, no mós halo distansiamentu sosiál, atu nune'e ita hotu bele kombate surtu COVID-19, hodi proteje ita-nia an, ita-nia família, no mós ita-nia komunidade. Rona ka lae maluk sira? Mak ne'e de'it informasaun ne'ebé mak ha'u fahe ba ita-boot sira. Lisensa, obrigada mós. Ih, agora ida mai ko'alia sira-ne'e oin-oin loos. La kleur ida mai dehan hanesan ne'e, la kleur ida mai dehan hanesan ne'ebá. Ita atu fiar loos ida ne'ebé, Jesus? Hai, imi rona to, doutora ko'alia ne'e. Imi tenke komprende, imi rona Tetun ka lae. Doutora esplika klaru tiha ona ne'e. COVID ne'e iha duni Timor. Ne'e di'ak ba ita. Oi, polísia mai. Polísia mai ona. Kalma mana sira, situasaun hotu ita bele rezolve. Favór boot ida, hakmatek. Ha'u husu ba imi atu rona nafatin saida mak médiku sira ko'alia. Tanba sira-ne'e mak servisu liña frente. Sira-ne'e mak fó an ba mate hodi luta kontra COVID-19. Tanba ne'e, dala ida tan ha'u husu ba imi, karik la iha nesesidade importante ruma iha liur, favór boot ida hakmatek, tuur hakmatek iha uma, i labele sai bá-mai. Karik presiza urjénsia ruma atu bá ospitál, ka atu bá merkadu, bá sosa nesesidade báziku sira merkadu, bele sai, maibé keta haluha uza máskara, fase liman ho sabaun, no mantein distánsia sosiál. Ikus liu, mana sira, ha'u hatete ba imi katak polísia nia papél importante ida mak atu asegura imi no atu proteje imi, atu serví imi. Tanba ne'e, karik iha informasaun ruma ka karik iha problema ruma, kontaktu polísia, prontu atu proteje imi 24 horas. Imi dehan katak atu mai proteje no serví ami, maibé realidade la iha, imi mai ho ditadura, imi halo ami povu nia fuan moras. Kalma, kalma, Mira. To'o ona, Mira, to'o ona. Labele hanesan ne'e. Labele hanesan ne'e, sa. Seguransa ne'e mai atu proteje no asegura ita. Loos, Lia, se karik iha atitude balun ne'ebé mak ó la gosta, ne'e problema instituisaun nian. Hanesan povu ita rona de'it ona. Loos, no koopera nafatin ho sira, tanba seguransa no defeza mak lutu ba nasaun. Ai, ai, mate. Dame ba imi, mak fiar liafuan domin, lalika hirus, lalika laran moras. Funu barak iha rai hotu, dame no oho malu. Tanis hamlaha, tanis tan susar, moris iha nakukun laran. Tan sala dame, tan sala hadomi, hodi fó liman ba malu. Kaer liman bá, dame malu bá, ita hotu Maromak oan. Ho matan-been, tanis harohan, ba Na'i Maromak husu nia tulun. La'o lemorai, ko'alia tan karuin, isin la iha, rate mós la iha. Bainhira dame ita sei haksolok, moris iha dame nia laran. Tulun malu bá, dame malu bá, la iha moris sei la hadomi. Ho matan-been, tanis harohan, ba Na'i Maromak husu nia tulun. La'o lemorai, ko'alia tan karuin, isin la iha, rate mós la iha. Ho matan-been, tanis harohan, ba Na'i Maromak husu nia tulun. La'o lemorai, ko'alia tan karuin, isin la iha, rate mós la iha. Ho matan-been, tanis harohan, ba Na'i Maromak husu nia tulun. La'o lemorai, ko'alia tan karuin, isin la iha, rate mós la iha. Telespetadór sira, drama ida-ne'e atu fó hanoin mai ita, atu ita hotu bele servisu hamutuk iha unidade, pás, no mós atu bele kore an lalais husi inimigu invizivel COVID-19, no mós bele rekupera lalais ita-nia ekonomia rai-laran.